Jadi ing mriki kita namung adang-adang ridane Gusti Allah nggih Bu. Desane gak tesih mulut nggih. Terakhir nggih. Napa pun punjul? Oh. Nggih niki gandeng ya pertumane anu nggih. Bakda-bakda mboten napa-napa niki nggih. Istilahe ngadang-adang syafaate Rasulullah. Ya diniati kalian niat memperingati hari lahirnya Rasulullah. Wonten ing kitab Nashaibul Ngibad niku dipun terangaken al-baitu linafsihi ila solihati wa solihah. Jadi wonten kitab Nashaibul Ngibad menika nek keluargane iki arep tentrem ayem, anak-anak edo anut diatur, dituturi manut, eneng kekurangan antarane hubungan suami istri kuwi iso dipahami, kuwi kabeh kuwi ning omah kono kon padha solih lan solihah. Artine wong arep ayem atine kudu atine sing duweni ilmu. Jadi ati sing marake wong iku tentrem keluargane niku iku ditutur wonten ing Nashaibul Ibad menika al-qalbu lil alim. Jadi kolbu ati sing pinter. Jadi merasa atine kula lan panjenengan sedaya iki selalu setiap hari niku dipirsani Gusti Allah. Jadi nek merasa selalu dipirsani Gusti Allah arep berbuat maksiat, arep goroh-goroh bojo, arep neka-neka karo suami istri, kita enggak bisa. Kalau hati kita itu selalu pinter. Beda lho Bu. Al-qalbu ngalim wa qalbu salim. Nek qalbu ngalim itu selalu setiap harinya itu kita itu diawasi oleh Allah. Allah tahu terus kepada kita semua. Tapi nek al-qalbu salim itu hati yang selamat. Hati yang tidak selalu iri dengki kepada sesamanya. Jadi di sini ada perbedaan antara hati qalbu salim lan qalbu alim. Nek qalbu alim itu hati yang pinter, yang selalu merasa Tuhan kita Allah itu selalu ada di sisi kita. Misalnya kalau selalu hati kita seperti itu keluarga itu akan diberi suatu kesakinahan, qurrata ayun. Iku kitab Nashaibul Ngibad. Lah jelase bar ngono kuwi awake dhewe nek bendinane nih iki dalam pekerjaan sehari-hari, kelakuan kita sehari-hari nggih itu selalu berhubungan dengan keluarga. Jadi kalau hati kita merasa seperti itu, oh ada kekurangan suami, oh suami saya itu kekurangannya seperti ini, saya harus maklumi karena itu sudah dikasihkan Allah kepada saya. Oh istri saya itu kekurangannya seperti ini, kita harus memaklumi. Kalau hati kita itu merasa diawasi Allah. Tapi kalau kita merasa tidak ada yang mengawasi, hati kita kadang lupa, itu kadang karo bojo ora terus terang, karo anak juga enggak terus terang. Mah njaluk duite, waduh duite rak bapak akhirnya cekel Dik, padahal ning ATM nggih kathah. Dan itu kadang seperti itu dalam kekeluargaan nggih Bu nggih. Mungkin ibu-ibu juga merasakan nggih. Jadi saling memahami antara kekurangan satu dengan yang lain itu kita harus memahami. Kalau kita itu akan diberikan kesakinan, akan diberikan kebahagiaan dalam rumah tangga. Dan isi-isinya itu anak-anak soleh. Jadi ketika itu tidak terlalu melupakan dengan Al-Quran. Terus yang kedua itu di samping hatinya pinter, setiap hari anak-anaknya dan keluarga situ bil iqra'il Quran, gelem selalu membaca Al-Quran. Jadi itu dijamin dalam keluarga akan selalu sakinah, dalam keluarga akan selalu bahagia. Biarpun duitnya pas-pasan, enaknya duit ning nggo mangan sehari iki, ning nek atine tentrem, penak to Bu. Beda karo duit akeh tapi kadang nyok dioyak-yak mendring. Malah susah nggih. Nggih to?
Ini kenyataan hidup gitu. Biarpun kita itu misalnya makannya cuma pas-pasan, tapi nek ayam tentrem atine insyaallah akan bagus dalam suatu tindakan kekeluargaan. Jadi kita cuplek dalam kitab Nasoibal Ngibat itu tadi untuk istilahnya spirit kita. Bagaimana toh menciptakan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah qurrata ayun wa ja'alna lil muttaqina imama, itu ya harus kita laksanakan. Anak-anaknya kalau belum bisa baca Al-Qur'an pun belajar atau dipelajari sendiri. Sehingga nantinya suatu rumah dalam atap rumah selalu membaca Al-Qur'an itu dianggap Allah rumah itu bukan rumah kuburan. Kan pernah atau kemarin saya tuangkan dalam pengajian, bagi siapa punya rumah yang tidak pernah membaca Al-Qur'an, itu rumahnya dianggap kuburan. Kan pernah saya ingat enggak pas saya di panggung kemarin? Ingat toh? Lah ini sambungnya, ini ora bolo jan tak kandhani kok. Selawatan yen nggih. Monggo. Kajenge mangke ya raketan pindho-pindho selawatan. Dadi menungso aja panggah sok yen mati tumumpang pundak. Gitu, Bu. Mboten tumpangi becak to. Tumumpang pundak dileboke neng luang landak turuki lemah njur diida monggo Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah ya Rabbi sholli ala wasallim habibillah nek rapolo ora kandhani gandeng bola mesti dikandhani ayo kabeh dong luru ilmi supayane uripe aji Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah ya Rabbi sholli ala wasallim habibillah. Pun nggih Bu, niki diteruske tafsire. Suwe yo ben wong udan-udan ya ngopo to Bu? Nek niki sing ajeng nyimak enten niki padha Bu, monggo nek ajeng nyimak. Bu Mutik niki. Padha persis. Padha Bapak. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 20. Fa in hajjuka fakul aslamtu wajhiya lillahi wa manittaba'an wa kullil ladzina utul kitaba wal ummiyina wal aslamtum fa in aslamu faqadih tadau fa in tawallau fa innama alaikal balagh wallahu basyirum bi ibad. Wa in hajuka mongko lamun madoni ing wong-wong sira fakulu mongko kowe padha ngucap sira aslamtu murnekaken ingsun wajhiya
ing amal ingsun lillahi marang Gusti Allah, marang Allah Ta'ala wa manit tabaani lan wong kang anderek iya wong ing ingsun. Wakul lan dawa sira kabeh Muhammad lillazi marang wong-wong utu kang diparingi sapa wong-wong iku mau alkitabu utawi alkitab wal ummiyina lan wong-wong kang padha kang bodho-bodho wa aslamtum padha islamo sira kabeh. Fa in aslamu mongko lamun gelem Islam sapa wong-wong iku mau ahli kitab faqadih tadau mongko temen oleh pituduh sapa wong ahli kitab iku mau wa intawalau lan lamun melengos sapa ahli kitab wong-wong iku mau fa innama alaika mongko angin pestine iku ing atase sira Muhammad al balagu utawi nekaaken risalah ing Allahu Gusti Allah Ta'ala basirum iku mirsani bil ibadi kelawan pira-pira kawula. Dan dados wonten ing mriki tafsiripun sing sapa wonge niki menawa ana wong-wong kafir padha mbantah marang Kanjeng Nabi ing bab agama, Kanjeng Nabi supaya tegas ngelahirake pendirianipun. Ingsun tetep tunduk marang Allah Ta'ala lan wong-wong kang padha nderek ingsun tetep entuk tunduk marang Allah Ta'ala. Kanjeng Nabi supaya ndawuh marang wong-wong Yahudi lan Nasrani lan wong-wong Kristen ki mau lan wong musyrik Arab sira padha tunduka ing Islam. Menawa dheweke kabeh iku gelem tunduk padha iku arene oleh pituduh Gusti Allah. Lan yen menawa tetep padha mengo saking Islam, Kanjeng Nabi tugase namung tabligh, mung ngelingke. Dadi ing mriki niku Kanjeng Nabi niki wis dikon ngelingke arean wong Nasrani, wong ahli kitab. Nak gelem ya do Islamo, nek ora gelem ya sumangga. Aku ki ya mung tugasku mung diperintah Gusti Allah mung ahli tabligh. Masalah petunjuk niku sing datangake namung Gusti Allah. Wong ahli kitab kuwi ardo Islam ya Islamo tetep entuk petunjuk. Ning nek ora gelem Islam wong ahli kitab Nasrani lan Yahudi kuwi diterserahke Rasulullah. Jadi petunjuk datangnya saka Gusti Allah Bu, tenan. Mbok dituturi Quran, tuturi hadis, nek dereng angsal petunjuk ya mung istilahe ya ora entuk atine, ora entuk petunjuk. Ya gandeng biarpun dituturi sithik tapi nek atine iki wis entuk petunjuk, insyaallah akan menjadi iman. Jadi kadang iman itu kadang goyah. Kadang ning masalah imane goyah niku kathah Bu. Kalau tidak disertai dengan ngaji-ngaji seperti ini. Makanya sholat Jumat itu kan sebagai pemucal ataupun penguras hati-hati yang kotor sehingga bisa mendakwahkan setiap Jumat. Kalau laki-laki kan wajib tuh itu. Kenapa kok perempuan tidak diwajibkan? Karena perempuan itu dipimpin oleh seorang rijal atau laki-laki. Ar-rijalu qawwamu 'alan nisa. Jadi kalau rijalnya, suaminya itu sudah paham iman, itu nanti istrinya juga akan manut pada suaminya. Makanya yang ditekankan di sini ar-rijalu qawwamu 'alan nisa. Jadi pimpinlah di suami istri-istrimu semua dari dihindarkan dari api neraka. Ngoten nggih Bu nggih. Salajengipun ayat 21. Innalladzi setuhune wong-wong yakfuru sing padha ngufuri utawa wong kafir bi ayati kelawan ayat-ayate Gusti Allah wa yaktulu
lan padha mateni wong-wong saka alladzina kuwi mau annabiyina nabi-nabi kita bi ghairil haqq kelawan tanpa alasan sing hak wayak tulu lan padha mateni iya wong-wong Yahudi iku mau alladzi marang wong-wong yakmuruna kang merintah apa wong bil kisti kelawan adil minan nasi hangking manungsa Fabasirhum mongko ambungaho sira ing alladzina bil ngadzabin kelawan siksa alimun kang nglarakake. Dados niki tafsiripun wonten ing mriki ngeten Bu. Temen wong-wong kang padha kafir ku kelawan ayat-ayat Gusti Allah lan padha mateni para nabi lan dan padha mateni wong-wong kang merintah kelawan adil iku bakal nampa siksa kelawan banget larane. Dadi ning Al-Hikayah At-Tabiun penjelasan nenek moyange wong Yahudi Madinah biyen wis tahu kedadian mateni nabi-nabi. Akahe 43 nabi sing dipateni. Sakwise mengkono nuli ana wong kang solih kang jumlahe 170 wong. Wong soleh kabeh niku. Padha nyegah lan nasihati marang pembesar-pembesare pimpinane wong Yahudi ora diturut nanging malah wong 170 kuwi mau dipateni. Jadi zaman riyen niku memang kejem Bu Yahudi niku masalahe Yahudi niku memang sukune suku yang paling besar di sana. Nah, kaum Quraisy itu kan hanya bentukan nabi, belum sebesar seperti yang kaum Yahudi, kaum Nasrani kan sejak dulu zamannya Nabi Musa itu. Makanya yang mriki sing nyegah mateni Rasul malah dipateni kabeh wong 170 niku. Masya Allah, itu zaman riyen, kekejaman zaman riyen. Dados ing mriki saking arep memperjuangkan Rasulullah arep memperjuangkan Islam ada di dunia selamanya, itu saking seperti itu nabi-nabinya Allah tidak bisa dicegah dibunuh orang-orang yang seperti itu. Kenapa kok Allah tidak memusnahkan orang seperti itu, Bu? Itu memang cobaan Rasulullah. Rasulullah dicoba itu. Bisa ndak Rasulullah Nabi kita bisa menyegah semacam ini? Tapi dengan kelembutannya Rasulullah, dengan kecerdikannya Rasulullah, kepiawaiannya Rasulullah, Masya Allah sampai sekarang bisa seindah ini. Sampai Bu kalau di Madinah Masya Allah begitu umatnya Rasulullah dengan tidak bisa bertemu Rasulullah aja seperti itu. Apalagi kalau dulu kita bisa ketemu Rasulullah, Masya Allah. Ketika saya di Raudhah tak cerita ya Bu, itu pas saya itu ngasar, sholat asar itu, saya batin Bu, ya Allah seperti ini toh Raudhah itu. Pertama saya umroh pertama ini, Masya Allah, takjub saya. Semacam ibadah yang sungguh Masya Allah semua diijabah. Saya itu cuman batin Bu, batin Masya Allah ketika saya itu bisa hidup bersama Rasulullah, betapa agungnya priyayin ini Bu. Cuman batin seperti itu Bu. Begitu saya di Indonesia, lihat satu hari malam Senin, saya pas subuh itu saya mimpi wajahnya tidak tampak tapi bersinar, pakai jubah putih dan rambutnya ikal. Ana Rasulullah Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kum ila sholati subuh. Saya mimpi seperti itu, Bu. Saya tidak percaya saya. Ini saya tak ceritain menjenengan sedonten mboten lain. Setelah itu saya ketenangan hati saya itu Masya Allah enak di hati. Jadi sudah istilahnya Bu saya itu disakiti apapun kayaknya saya enggak mampu untuk membalasnya. Semenjak itu Bu saya itu dulu saya itu pelit tuh Bu. Tanya istri saya. Dulu saya tak akoni saya pelit. Tenan Bu.
sebelum itu? Tanya Bu Fajar. Benar, setelah saya dengan adanya kejadian mimpi seperti itu, Masya Allah, harta itu nggak ada gunanya. Yang saya tekankan sekarang, bagaimana membantu orang yang kesusahan, itu saja. Sampai ibadah dikir semalam suntuk tahajud, semalam suntuk misalnya munajah, seminggu tutup, tapi Anda tidak pernah mengulurkan tangan kepada orang yang membutuhkan, nol. Karena ketika Anda menjulurkan sesuatu yang orang itu senang, Allah di samping kita. Allah di samping kita. Saya itu dakwah di mana-mana pun nggak pernah saya tompo amplopnya, Bu. Karena apa? Saya merasa menjadi perwakilannya Allah. Kenapa cuma amplop diterima? Amplop paling besar 500.000. Pernah saya di amplop di Duri itu 1 juta sama Pak Untung. Tapi Pak Untung tak buka langsung, ini untuk sedekah. Selama saya dakwah nggak pernah saya terima amplopnya. Tapi kenapa? Saya hanya untuk ridhoni Gusti Allah. Supaya apa? Supaya kita itu hidup menjadi tangannya Allah, bisa menyebarluaskan Islam. Gitu ya Bu ya. Aku bukannya pamer lho Bu, ning aku mau supaya spirit jenengan iku saged trenyuh bisa sampai ke Mekah. Tak dongake sampai ke Mekah semua yang ada di sini. Diamini ya Bu, mugi-mugi Allah, ibu-ibu yang ada hadir dalam sambi ini bisa dapat panggilan panjenengan untuk ibadah di Mekah ya Allah. Dan bisa memberikan ceramah ataupun pencerahan dalam hatinya ya Allah. Sehingga betul-betul ibu yang hadir dalam malam ini bisa menjadi ibu-ibu yang menjadi contoh yang Engkau pandang seperti mutiara ya Allah. Dan semua disehatkan ya Allah. Berikan panjang umurnya ya Allah. Berikan rezeki yang mulia ya Allah. Dan mampukan dia ya Allah untuk menjadi tamumu ya Allah. Karena Engkau tidak memampukan orang yang mampu untuk menjadi tamu, tapi Engkau Allah memampukan orang yang Engkau panggil ya Allah. Amin amin. Begitu saja Bu ya. Cukup nggih. Kodak video ora iso diupload.